Tutorial membuat teh madu untuk mengobati batuk Anda. Silahkan disimak berikut ini. Yang pertama, kita siapkan gelas, ya. Kemudian kita ambil teh, celup. Kita masukkan di sini, di dalam gelas ini. Kemudian kita tuang madu, ya, ini madu. Silahkan mau madu kelanceng, madu tawon gung atau madu yang lain, yang jelas madu sekitar 2 sendok. Tuangkan. Atau menurut selera manis Anda sekalian. Ya. Ini sudah. Ya, kemudian mari kita tuang air panas yang kita sudah siapkan dispensernya. Ya. Ini. Ini kemudian kita tinggal aduk-aduk sampai merata atau madunya bercampur teh. Nah, ini sudah jadi dan siap untuk diminum.